Fredag. Om dagen nordvest 7-12 meter per sekund. Stokker og vumper nordøst 3-8 meter per sekund. Om aftenen og om natten nordvest 7-12 meter per sekund. Lørdag. Om dagen Fiskår Tyskebugt sydvest 5-10 meter per sekund. Fladen, stokker og vumper kuling fra syd 9-14 meter per sekund. Om aftenen og om natten kuling fra syd 9-14 meter per sekund. Søndag. Kuling fra syd 12-17 meter per sekund. Mandag. Om dagen syd per sekund Niben. Vest 10 meter per sekund. Aarhus syd. Vest 3 meter per sekund Anholt. Vest 10 meter per sekund. Frederikshavn. Vest 5 meter per sekund Skagen. Vest 7 meter per sekund. Hirtshals. Vest 11 meter per sekund Hanstholm. Vest 9 meter per sekund. Thyborøn. Vest 11 meter per sekund Torsminde. Vest 12 meter per sekund. Hvide Sande. Vest 8 meter per sekund Blåvand. Vest 12 meter per sekund. Rømø. Vest 10 meter per sekund. Klokken 16 var temperatur og vejr ved. Hammerod. 11 let regnbyge Kastrup. 11 skyet. Holbæk. 11 let skyet Maribo. 11 efter regn. Bælbringe. 11 let skyet Skrydstrup. 11 regn